A one-day conference of IPFT Khowai East Division Committee was organized at Bachabari Hachu Khorang Hall on Thursday. The state president of IPFT, Prem Kumar Reang, has inaugurated the program by lighting the candle. The IPFT party is emerging ahead slowly. Maximum numbers of people has returned to their party who have left the IPFT and joined other party before. A one-day conference of IPFT Khowai East Division Committee was organized at Bachabari Hachu Khorang Hall on Thursday. The state president of IPFT, Prem Kumar Reang, has inaugurated the program by lighting the candle. IPFT Vice President ex-MLA Prashant Debbarma, IPFT AGS Advocate Amit Debbarma, IWFT Vice President Shiti Kanya Debbarma, Youth IPFT President Bikas Debbarma, Khowai East Division President Sanjit Debbarma, and other members were present at the conference. Chwng borok bai aswk remungya, chwng borokni kaluchongo chwng kwrwi. Phiyaba borok bai tongwi, chawi, kwrwngwi, tangwi phaijak borok rok kwbangma tabuk chini logeo phaibaikha. Phaibaimani pore no chwng onek kisu message mankha je omo hai obostha o kuno dino no chwng Greater Tripura Land solution wngna le belai hachalni kau, tai Motha hinwi thansa khe tonglainani aswk jora se bahaijani wngno, obo hai obostha ro tongo. Party IPFT rok kaham khe tanglai bai de, hol kundul rogo kwlaiwi lab khe hai khamphrowi thwibai nangna. Hai bo sajak kha, sabo sa Tipra Mothani tabuk rajyo storni khoroksa netritto no ani uklok uklok bachagwi lama hinlai twi hinlai twi amo sao. Jodi proyojon khe ang tikhlai rwi mano o borok se. Abo bo onno jaga o ya. Maharaj ni palace o, palace ni barinda o okhor phailai phuru bo uklok uklok o tongwi se o kok sajago. O khithai lama o, o gati lama o sajaknai ya. Tophano bono bo chwng man nainai. Bobo andolon khai thung. Iro tai khoroksa andolon khai thani. Ta kebeng thung. IPFT belai khaklok. IPFT ni leader rok tabuk je tongnai. Belai khaklok. Bwkha kotor. Wanana digi bo thangya, khakana digi bo thangya. Kwbwi lama bo tongo. Aswkni bipod. Party ni president kwtal, general secretary kwtal, MLA, montri, waisa bai meeting khe party IPFT ta swbai kubui party o thangbai sinai hwnwi okor thangjak. O jaga o hai khe wngya ko teisa wansugwino yapri ma se lainai, hai khe ba bahai wngnai hwnwi tikinani, tikiri narwknani bagwi onek himsim wnglai tongmani jora o tai dwgya election bo phaima bai o bisingo party ni tei chini president, founder NC sir, chwngno jotono yakarwi thangma bai party ni samung khainani moton kuno lama se kwrwi kha, kuno scope se kwrwi kha, mwkhang chwng sawi party IPFT no mwthang nangwi dophani kok sanani moton sujuk kwrwi. Yang thang bo tuk swprakjago, yang bo ok nokni guardian thwimani, tei yang bo election ni hawa phaimani, tai dol songothon bo hai oroi poroi wngmani jorao. Bwswk obostha khe party IPFT tini o norok bai o jaga holo achugwi kok salainani jora mankha ba? Bureau Report, Chini Khorang.